Kelompok kerja kepala sekolah tingkat SMP bersama Dinas Pendidikan Banjarmasin menggelar rapat di SMP Negeri 19 Banjarmasin, baisukan Rabu 8 Juli 2020. Dalam rapat tersebut, selain membahas penerimaan peserta didik baru 2020 beberapa waktu nang lalu, jua mendengarkan arahan dari Wali Kota Banjarmasin mengenai belajar kembali ke sekolah. Kelompok kerja kepala sekolah tingkat SMP bersama Dinas Pendidikan Banjarmasin menggelar rapat di SMP Negeri 19 Banjarmasin baisukan Rabu 8 Juli 2020. Dalam rapat tersebut, selain membahas penerimaan peserta didik baru 2020 nang sudah berakhir beberapa waktu nang lalu, jua mendengarkan arahan dari Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina mengenai belajar kembali ke sekolah. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina wayah ditakoni Prima TV mamadahakan, untuk sementara di masa pandemi virus corona ini nang mana sebagian dari wilayah Banjarmasin masuk kategori zona habang, maka belajar dari rumah tetap diperpanjang. Ibnu Sina menegaskan meskipun awal tahun ajaran baru dilaksanakan pada tanggal 13 Juli 2020, namun pembelajaran di sekolah untuk sementara tetap kada diperbolehkan. Ini berada di SMP 19 dalam rangkaian acara pertemuan rutin K3S SMP, 35 kepala sekolah di bawah binaan Dinas Pendidikan Kota Banjarmasin. Sekaligus juga sudah lama tidak bertemu, sekaligus menjenguki sekolahan, dan tentu dalam kegiatan seperti ini banyak hal yang bisa didiskusikan, apalagi dalam suasana pandemik ya. Hal yang paling krusial adalah bagaimana dengan jadwal pembelajaran. Turun juakah kita nih atau kayak apa? Kan itu yang paling mendasar. Nah, yang paling penting adalah kita berpegang pada kebijakan dari Menteri Pendidikan bahwa untuk zona-zona hijau memang diperkenankan untuk sekolah pembelajaran per bulan Juli ini. Tetapi karena kondisi Banjarmasin masih zona merah, sehingga tidak diperkenankan untuk memulai proses pembelajaran di sekolah, pertemuan tatap muka, tetapi tetap dilaksanakan awal tahun ajaran secara BDR, belajar di rumah. Sementara itu, Kepala Dinas Pendidikan Banjarmasin, Toto Agus Daryanto, bersyukur lantaran pelaksanaan PPDB nang berakhir pada 4 Juli lalu berjalan dengan lancar wan tanpa kendala. Menurut Toto Agus Daryanto, jika tahun sebelumnya banyak menerima komplain, namun tahun ini hampir kadada terjadi keluhan. Bahkan dari 35 SMP negeri se-Banjarmasin kada menemukan adanya gangguan sistem maupun aplikasi wayah pelaksanaan PPDB berlangsung. Sekolah di Banjarmasin ini dilaksanakan. Jadi edaran kita yang terakhir adalah kita menskenario pada tanggal 13 Juli di awal tahun ajaran itu kita tatap muka. Tapi dari kondisi yang ada, saya yakin nggak ada yang berani juga kalau disuruh buka. Jadi kita nanti insya Allah akan mengusulkan dua skenario baru, Pak. Yang pertama di pertengahan semester ini, di bulan Oktober, dan di awal semester berikutnya, semester yang kedua di bulan Januari. Nah, terserah Pak Wali aja, maunya apa. Tapi kalau analisanya memang yang sangat realistis mungkin ya di awal semester yang kedua, yaitu di tahun 2021.